Bishalgarh thana bai khopjak South Champamura Deshbandhu Colony amchaini tongnai lukurok Kali Mondir thansa wngwino songsai rwkha. Kwdwkma salni a Kali mwtai nogo kokti salni horo sikok akarkha. Sikokni bodol mondirni doga swbaiwi pranami box ni simi rang khogwi twlangwi thangkha tei Kali mani joto manwirok khogwi twlangwi thangkha. Mondir gana wono BJP Komla Sagar Mondolni 15 nong board ni achukphang Pranab Das ni nok. Sikok Pranab Das ni nogo bo choprobwi TR01H 6511 number ni Hero Honda bike khogwi twlangwi thangkha. Tangsalni phungo lamao himnai amchaini lukurok nugwi mankha Kali mondiro sikok akarjak hwnwi. আমি মন্দিরে আইছি, আইয়া দেখি কিতা, ক্যাশ বাক্সটা বাইরে তো মানে হকলরে ডাকতাছি, কে মন্দিরে ঢুকছে, ঠাকুরের টেহাডি লইয়া গেছে গা। আমি ডেলি ডেলি আইয়া ঠাকুরে ধূপবাতি দেই, সেবা দেই, ফুল তুলি। আজকে আইয়া দেখি এই ঘটনা, তো সবাইরে ডাইকা আনছি। হ্যাঁ, এটার আনুমানিক কেমন টাকা নিছে জান? এটা তো গতবার পূজা থেকে ক্যাশ বাক্স প্রতিষ্ঠান করছে মার নামে। এক বছর ধরে টাকা সবাই হালাইতাছে, 50 টাকা কেউ, 100 টাকা কেউ, যে যত পারে এইভাবে হালাইতাছে। 15-20 হাজার দইব। এবার পূজার গেলে দেওয়ালি আইলে এই টাকাটা খুললে দেওয়ালির মধ্যে মার পূজা করলে হইলো। BJP Komla Sagar Mondolni 15 nong board achukphang Pranab Das sakhlaikha, kokti salni horo mai chabaiwi horni 12 AM o thunani bagwi nogo hapkha. Buphuru sikok akarkha kebo sawi manliya borok. Phungo bachakheno nugwi mankha nokni doga khulokjak tei nogo tonmani bike kwrwikha. তাই আমরা রাত্র 12টা বাজে ঘুমাইছি। তারপরে কোন সময় নিছে কইতে পারি না, বাড়ির মধ্যে সাইকেল অনেকক্ষণ ঘোরাঘুরি করছে, এটা লইয়া এসে স্টার্ট করতে পারে না। কি আসলো বাইকটা? কি বাইক আসলো? হাঙ্ক সাইকেল। বাইকের নাম্বার TR07016511। তো পাশে আমার বাড়ির পাশেই কালী মন্দির আছে, কালী মন্দির থেকে কালী মন্দিরের ক্যাশ বাক্স, দান বাক্স। Amchaini lukurokni koksil samung amchaibo phekjaknai manwi phalnai tei phekjaknai manwi chanai kwbang wngwi tongkha. Phekjaknai manwi chanai siklarokno manwi khokmani patimung bai gwdaljak wngwi mano hwnwi koksil samung. A salo koktwma manwi patimung thaibo phaiwi sokphaikha Bishalgarh thanani police rok. Bureau Report, Kok Khorang.